omubunge bwebunge ya West Mugirango imeye kaunti ya Nyamira Steve Mogaka nere igakwanire ng'anejo igayakwana yabo igekerekera na somo jego mu matanga se kaunti ya Nyamira na kwarigana igetambukiro ky'umurayi wense William Samoei Ruto asokunyura gati yabarayi kurwasorongora gusina konyora igetali buno murikite kurase kaunti ya Nyamira Jobuma Angi agotomanya Maega yokobwa ekina kyale kwamerelia obubibwaye omubunge o West Mugirango Steve Mogaka mbirundare elinde goikerania okugania kwa bamenyi be county ya Nyamira nabo igachira abalierete na more tuna Nyasaye kurukutini sababu te yongwana ta wakira Nyasaye ngambiye mono no yana tubwati sababu ngwana ta wakira mbiye mono me etato yomo chumbe ne kisemi cyabana okorora makuri ali tubageire na kulinda security kago kwana asamatanga ayamo enzeme yagasore omubunge o West Mugirango Steve Mogaka narwa eirago kigosira kisemi school yana yagasore secondary school igere ICU ntumanye the twins na inje Steve Mogaka e budget twaro sigigo cyagwanzo mutienye usaba Iwonto yeto kwa gaje dometriga abana baitu bagocha basome lakini ntoko yagaje tutararusia mapepo aliyage abwateta abana baitu abwateta abali baitu skuru yaite tali go perform asate abana tigosira abana bakuru chinchaka nabo igo chinchakana elinde babagotabokia kisemi. I want to thank you ne kanisa yao na ende go terasole na sabire bana bande bonse chintaka badase constituency kamuranche bakonye bache tubasire bakora masomo abo bagende kwira na kokonye mikiri yabo engana yabagegosegetwa nabo bisakurwa bisi yo mubunge o West Mugirango metisemi mono mugwanja nganya sa tokonye atobo ngaini tumokonye gazi erekane badenga bawate banga mangana yawe boyo bia mono na nende ko bakikishero mwana rukuru kumeshak echeki yaye ngoli kwere this week agende zukuru asome no mulembe ense moyogo choro kwa cabinet assistant secretaries na irenelia omurayi wense Dr. William Ruto mbiamono asoko motora oyo kabeire umubunge West Mugirango Vincent Kemosi koba oyo mobo kurugusi tuwa mwakere chinangi tuwa mwakere chinangi tara konya gusi na Nyamira county in particular Muisonda toete Solicitor General na enda se list ye asogetia ba assistant minister no yo mbweka naro ruli kirororo asamo sabakurwa amabagande na kuinyura abarayi bamwete okoboko gwetere kyama kya UDA kurwa se county ya Nyamira mu president tara appointment onde bwensi urenga se kyama kyaye kya UDA Nyamba tibwe kachora akanga deputy ya Nyamba Sinyakiba iga se itaso bochumbe eko na rengetebe umwana Charles Mungare Bwongoto nerubegete yanga ya William Ruto osomwebire tari yarubegete yanga ya Ruto abande bose babegete yanga ya Ruto bayirwe mirimo ase aru airago chikorwanerera account ya Nyamira elinde enyore amagenderero igekerago tugoyo ito igombu yaro gusembo bari ndoko mukani ngambo bari yaro na rotora tokoteba and that is why we are saying tutige kwakania abantu tunga kiritikura mwana utanyora basa na tunga kiritikura mwana utanyora mirimo Kenyaga kurwase account ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.